Carolus Magnus, rex Francorum potentissimus, imperium vastum ab Hispania usque ad Saxoniam, sed regnum sine litteris, populus barbarissimus, Latina lingua corrupta, ignorantia et tenere patriam. Isto late litteris colendis mandatum erit Assanis. In una quaque sede episcopali et monasterio psalmos, grammaticam, cantum, disciplinae generationis. Alcuinus Eburovicensis, magister palati et mysterio. Ac his grani schola palatina, academiae lumen novum, manuscripta antiqua copiata, Vergilius, Cicero renati. Minuscula Carolingia, scripturam pulchram et legibilem factum, codices salvati, cultura Romana per nos servati. Latina classica restaurata, lingua universalis Christi. Septem artes liberales, grammatica, rhetorica, logica, monasteria et bibliothecae, templa sapientiae iusti. Sed haec cultura in sanguine fundata, veritas tragica. Christianus zelator, Deus meus, militiam meam, imperium Romanum renatum, nova Ierusalem in terra. Constantinus Secundus, missio divina causa mea. Omnes gentes baptisande, salus per crucem et per guerra. Saxones pagani, populus Wodani et Irminsul, deos antiquos colentes, cultus arborum et fontium. Conversi aut mortui, edictum sine misericordia null, capitulatio de partibus Saxoniae et terror legum omnium. 33 anni, bella sine fine, crudelissima, spur capta, Irminsul sacrum destructum est, reducendus dux, hostis fortissimus et constantissima. Ad Daniam fugit, rebellio perpetua. Nunquam suppressum est. Anno 72 incepit. Ecclesias construxit, Saxones rursus ies incenderunt. Baptismum forsatum post meum exercitum discessit. Rebellio nova surrexit, circulus interminabilis arduo. Annus 72. Dies irae sunt et Hills, comites mei occisi et destructi. 45000 Saxones ad ferdum congregati sunt irae. Flumen Aller decollatio. Omnes in die uno trucidati, prodigiores et perfidi sacramentum violaverunt. Gladii et secutores, capita abscisa in silvas, sanguis in flumen fluxit, aqua rubra demonstraverunt. Rex Israelis factus summa male sitas exstirpavi sicut Biblia. Reducendus non inter eos, ad Normanniam effugit, sed memoria perdunt aeternum Saxones, nunquam obliti. 20 annos amplius pugnaverunt, sanguis plus sanguis fecit. Victoria mea in infamia, posteritas me judicavit indignatia. Anno 785. Reducendus tandem baptizatus. Pax victa conversio sub metu et gladio. 10000 Saxones deportati, populus exterminatus, Franci locum eorum tenuerunt, cultus Portus antiquus in oblivio. Papa Leo Tertius imperator Romanorum coronavit. Pater Europae ecclesiam et sanctum appellavit. Sed ferdum semper in umbra conscientia mea accusavit. Renascentia Carolingia in cruore fundamentum locavit. Scholas et monasteria